ar Baganis. Ar Vrobagan a zo e anternoz departement Penarbet. Hag ar c'hober ar Vrobagan ez eus Goulhan, Plouniour a Brignogan, Kerlouan, Gouisseni hag Plougerne. Ar Baganis a oa e memez amzer, labourerien douar a bizinerien. Me a lot n'ouz ouesk a beskete ie. An darn vrasa e oan bizinerien, dre no doa ket kalz a zouar e oan paour. Pese douaretud e oan, troed e oan da veva e kenet tre ho. No da ket kalz a zar un prejou gant an dudal e broleon, hag a tud broleon ne glasken ket ie kaout dar un prejou gant ar Baganis tud oan hag a betek kreiz a nugenvet kanvet a oa lakeet a gostez. Ar Baganis a jom stag o zo farez a gouz o bro. Gouzo da reer mad an dervez rio e zeon da labourat da le hal, me don da reon en dro evit tremen o leve. Kalz mieur eget parechou a zo en o hichen. Deus ganin d'an aout ifik, da glask ur zaliad brennik, pesket bihan a kranket, chifretez bigourounet. Eno tra an teven, vezo leun adreaz gwen, ni a zavo beba banner gant touri belou paper. Ni a deno ur boutou, da lammat gwagenou. Marteze kavon meur vag, ur c'hasso da Copenhague.